Amasapen pen in nikho 576 channa nampi a dinga taona mei tikhom thei dinga hinkho jong damna jong phat pha jong eipeu i Pau Pathen thangvah in um tahen. Pathen hi eiho ding, mi jouse ding pha jong eiho ding apha dehset in. Tuni chan a la taokhom ho hi koima adammo ve ja boi um pouve. Kipah tah, thanom tah, chol le nang beihel a, chol lou bang tah, kipah tah, van mi um chan thua, hilai a Pathen vahchoi khom uva, nampi a dei taokhom u hi, eiho dinga kipah um tah, chule Pathen in hinkho mantam tah eipeh sung imanchah u ahin, kagel a le eiho ding ding din Pathen aphai ti kagel doh in, hijeh chun Pakai aphai kati dei, eiho ding tiu te. Pakai aphai. Eiho dingin. Hallelujah. Tuni thudang danga kalut masang kathupi ding hi ola kahung lut ding. Athubu thampi bem kan chujongle, seituh ding jong aum in. Eiho kihet dingin. Hiche masang chun, hiche itaona kimatna kipa thu khat kahin phon ding. Keiho lang a khun, Bolvel a kona tui supply khat aum in. Nikhat ana ama chun hitin asei. Hiche lai hi amun mong mong kache kaphot chen ding. Amun tah a kahung a kajao a kon katahsan mong mong. Katahsan a pat in tui supply kabol Pathen in phatthei eiboh. Nikhat le mun 10, 11 ka supply ding. Liter 2000 la ho chu 700 kabolpeh in, 2000 la ho chu liter 500 free in kape ding. Keiho nung kakilah u chu. Chu kagel a kipa um tah chu na. Natahsan nau kona phattheina nei ti pa chu ama jong ajui chu. Hisap a le, anikho tah amu, nikhat amu ding chu. Mai mai hilou chu. Hiche chu eiho dinga kipa thu good news kahin seidoh ahi. Abana thuphon jong agil cheh cheh in, adet cheh cheh in, adem ho jong apontho cheh cheh in. Tu sang sang hi adem behseh imacha jong kigel tapon. Adeh Pu PS ademna hi ngai a ngai ngam chi hilou. Ahivanga chu amaho ala la la. Pu PS le Evangelist itobang dem jongle amani khohsa lou hela. Pathen lunglhai a bel hon a pan pa hi amaho ala lhi chu. Alal mong mong chu eiho ima kiti lou chu la. Eiho tao ho eidem jongle eiho ima kiti lou, amaho lal hi chu. Hijeh chun thuphon nan. Hiche laiya namei tiu hi, Naga mite diuva chu manthahna hi nangho dinga machalna ahi ti chu. Hilaiya itaonau hi idou ho chu eiho dinga gal hi kiti. Satan gal chu. Amahon jat sel amaho dinga manthahna ipi ham, alungthim uva pha mong mong kondoh talou. Itile kadem dem ti, khuti kisah lal u chu. Hijeh chun amaho dinga Pathen toh kigamlatna cheh cheh amanthahna chu. Eiho dinga chu machalna. Hilanga nem eiho dinga thahatna kipe chu la. Kol lang ton tha kangai ti chu chu bou chu me. Mi ni dem nangho dinga thahatna bou chu. Hijeh chun Pu PS ademna apha pen pen angai pen a kajah chu group khat a pastor ho kihouna hin. Khat pan, hiche laiya atou sung, atou lai sen, SA kimu ponte ati. Gam nampiu Pathen phattheiboh ichanna diu, gam imu diuva kitao a. Atao ho, atao lai kimu ponte kiti chu. Thil kidang tah chu. Hiche pastor pa hin Bible hoilai sim a lungdon tah ahin. Pathen thu nat phalou ahitai. Abana akihou khat chu ipi ham, khat pa in apontho tave ati. Abana khat pa chun, kijen in pastor in kipansa ama khel ho dang kilheng le ati. Hiche chu Pu PS kidemna la angai pen a pen a kasimdoh. Adang ho vang chu sei a sei di sei ngam chim talou. Hijeh chun, ahile, janin khat chu mi khat in. Ama khu lai tou jong ho phanai va, mi mu ding khun tou da le pha ding. Mi mu ding ta aning khat a tou le pha ding. Aning a tou le, anung a tou le, Chahsang la tou jongle, GMF dai hop sung mama. Kati pi chu. Hoilai chu na dem ham. Ani lhum kei a tou dia hon na hisap u ham. Nampi natong lou dia na gel a. Nikhat a pung ni kah sung bou. Mi jouse nikhat a pung ni kah sung bou. Nampi a dia kitao bou hi. Mi lam a Pu PS na homework ja nan bol jou a hung tao, nung chi pha a bol kit ahi. Oimo hi vin kati. Hithei la ban ama hung lou ni le Kuki Inpi president pa hung tou nalai e kiti. Lamkai, Kuki Inpi lamkai ho, state level ham, district level ham, amaho jong hung pang nalai le kideisah ahi. Ahi chu, Pathen in akou chu, i nampiu thalheng a akou chu, eiho kipang lou chu chula ahi. Akou chu, nampi sepai lamkai, nampi lamkai ho, hou lhacha ho, haosa apenpen, agin lai chi akou chu. Hia chu eiho hile, kou lou sa khom tabang kichu. Ahivang kipa nau chu ipi ham tile, Pathen thupeh nina, hilai a hi, taona mei nati ko, nami sah lou, thupeh jui lou chu hi vin. Athupeh jui lou tao khom ji uva, blessing phattheina chang jong tamtah in tao chu. Hia chu, leiset a jong van a kipaman sanna ding, phattheina chang ding ihi jeh a chu, tuni chan a hi thase lou pon tho tah a ipan u ahi. Ti kisai doh nom ahi. Eihon ihet chen diuva, eihon jong ihet diuva kadei khat chu ipi ham tile, mi khat in, pastor khat in, hilai a nangho taona sese Pathen in asang nasei uvin, midang taona nasim pouve ati. Keihon midang ho taona Pathen in asang pou ti kasei kha pouve. Asei jong kaum pou, asei jong kasei pouvin, ahin Pathen in vang, hilai a nataona hiti vang asei e. Hia chu khat chu 29 August 24 nia chu serial number 57. Eiho dinga chu Thuphon chang 57. Ka oja atahsan ho taona khat chu nanam pumpi uva sanga ahat jo ahile, ka oja atahsan hijat natao khom nau chu ichan geiya thahat ding hitam ti la. Vannoi pumpi a thahat tah chungnung hiding ahi. Nanampi uva nam jouse sanga, vannoi pumpi sanga jong hiche natao khom nau hi agin angai jo ati tai. Cha he ding chu. Ka oja atahsan ho ti teng le na, eiho lah jao lou pang hijongle, na online a nave a, a-in mun a nom a, akhoa um a, hiche lai kou no ja a, chule vil no ja, atahsan mong mong ho chu ahup tha chun na. Hichu igeldoh diu ahi. Hia chu isei teng le, asei dan chu ihet khen na diuva. Amavang hiche lai mun a namei sem ati teng le, hilai mun a tao ho kam, pa, donbutna ahi ti chu ihet diu ahi. Hia chu mi khat in, pastor khat in tan ken adang kasei, Thuphon mama hi kadonbut chu. Thuphon mama hi anikho atarit, hiche phon ho hi kapeh a kathot chu. Amani ma sei ta. Eihon, eima sei a sei teng le, amahon nil ta nil chu. Eiho sei a sei le chu Pathen lhagao ko Thuphon ahi a chu. A Thuphon pa mama chu adonbutna pe ding. Hichu chu apha a pha hin na. Eihon isei a isei khel a le kiboi thei chu. Hia chu a Thuphon mama donbutna pe ding. Hia chu eiho jouse dinga chu, hilai a tao khom ho dinga chu Thuphon in ahin sei phat le, tun, 30 January 25, 8 PM, serial number 30, chang 38 na chu. Tunia hiche lai mun a maicham mei nati kong uva, maicham mei nati ko hiche lai mun a tao, hilai tao ho jouse ahin sei ta chu. Pontho tah a pan nalah u hi, vannoi pumpi a kiti sangin ahat jon. Hiche mei hi Michael Vantil jong thahatna anei a, keiman jong hiche namei ti kong najal uva, hiche lai mun a taona mei nati khom in jal na gam pumpi u hi lungkhatna nadin theina diu ngailutna katun ding ahi chu. Hilai a itao khomna athahat dan. Vannoi pumpi jouse taona sanga ahat jo ti chu la. Ahat ding mong hi chu la. Hilai hi Pathen kiphonna mun. A-o ijahna mun. Angailutna ihingvilna mun. Hilai mun a pa, iPau Pathen eiteppi u chu la. Tunia thupeh ijui nau, taokhom ja, hijeh chun eiho taona ahat ding mong mong chun. Pathen in jong ahin sim hi, hilai a itaonau le, atahsan ho taona bou chu asim chu. Adih tah a, adang ho chun ipi sei jongle, amaho vang kiden hih ve ta. Hiche thuphon ding a. Atahsan ho jouse taona chu Pathen in ahin simpeh in, hilai a, a-oi kouna mun a tao ho dih dih chu eisimpeh uve ti het tha diu ahi. Hijeh chun 29 August 24 a chu serial number 42 na chun, ngai uvin, hiche lai mun a hung a kavinna, kakiphonna, hiche thu tahsan ho mi hampha nahiuve. Hiche lai mun a tahsan a nataonau, khat taona jong mun dang jouse sanga hat jo, kakoma hung lhung e ti chu la na. Hiche lai mun a tao, khat taona jong chu, mun dang jouse sangin ahat jon, kakoma hung lhung e ti chu, iti hat a, iti gil a gil tam na. Taona kakoma hung lhung e ti, adang a kija kha lou chu. Hilai a eiho taona hi, khat seh seh taona jong chu, ahat in kakoma hung lhung e ti le, iti kipa um tam. Hijeh chun, hilai special mun mong mong, achom mong mong a, Pathen in eisimpeh nau, chule eilhahsam nau, eiphonna mun u, eitilkhouna mun, ikipa khum nau hilai chu ahi. Hilai mun ahi. Chule, ihet be diu khat chu, Pathen in, Pathen Lhagao in eiphonpeh u chu, hiche lai mun hi, ngailutna nakitohna mun, keima kiphonna mun, keima chenna mun ahi ti chu. Um ve ta thuphon a chun ka, tarik 5, July tarik 5, 24, pung 1na. Serial number 35, chang 35na chun. Hijeh chun hiche lai a ngailutna keima nakitohna mun, kachenna mun a keima kiphong kahi bouve, ti chu na. Hijeh chun igeldoh diu chu hilai a tao hon. Hilai hi Pathen kiphonna mun, ngailutna nakitohna mun, ama kiphong ahin, ama chenna mun ahi ti. Lhagao a, Pathen Lhagao eiopkhum nau, eiumpi nau mun ahi. Achuti le ama umna chu mun theng hiding ti chu igeldoh diu. Hiche mun theng mun a kikhom a, tao khom a, ama ivahchoi khom nau ahi, eiho jong itheng u nam ti ikigeldoh diu ahi. Hijeh chun, hiche chu thumakai tabang a kahin sei ahin, tunia hi kisutheng taute ti, hiche thupi a kahin tal ahin, Bible adang dang chu kahin sei tho ding ahin, abul patna, ahin cover ding a chu kahin lhen chai le, Psalm number 24, Leiset le asunga um thil adimsetna kikoi hi, aboncha Pakai a ahin, vannoi pumpi le asunga cheng jouse jong aboncha Pakai a ahiuve. Hiche laiya ilah nom. Vannoi pumpi le asunga cheng jouse te mihem, eiho jouse seina. Asemsa mihem jouse aboncha Pathen a ahi. Chule leiset jong Pathen a ahin, mihem jong eiho jouse iboncha Pathen a ahi. Chule inei inga ilamdoh jouse aboncha Pathen a ahi. Aboncha Pathen a ihiuva, Pathen a ahi le, Pathen in itobang ding chu adei ham ti pa chu iseidoh na diuva. Hiche Bible chang chu thubul patna kahin sim ahin, Hijeh chun Leviticus bung 19 chang 2na chun, Israel chate khopi jah seipeh in, ajah uva, hitin seijin, Pakai na Pathen u keima katheng jeh ahi, nangho jong natheng dingu ahi. Eiho, eikou pau, hiche lai muna eikou pau, oiya ipau Pathen in, keima katheng jeh a nangho natheng ding. Israel te khang, Israel te naseipeh ahitai. Israel te chu atheng ding pen, an neh tui dona atheng ding chu Pathen in thu Mosi in apeh son dinga naseipeh in. Chunga lengvacha ho, aneh thei ding, aneh mo ding min, noiya keng li nei ho, aneh thei ding, aneh mo aumin, hiche jouse chu Mosi in Israel chaten ajui diu le aneh diu a chu aseipeh in. Hijeh chun atheng chacha bou neh dia aseipeh ahi. Hijeh chun tunia hi, kisutheng tau hite, iti na diuva hin, ipi ipi chu ikisuhtheng diu ham ti hi, a point point a kahin simdoh ding ahi, kahin sei ding ahi. Akhatna a chun, na gamsung u ti tah chu la. I gamsung u atheng na dinga hi, eiho jousen mo kipu thei lou chu. Agam nei ho chu Pathen in gam apeh, achingtup ding, mopohna apeh chu haosa ho. Haosa ho ahin, haosa ho chun, agam chu asuhboh louna dinga chu hiche Pathen mopohna lentah apeh. Abang haosa ho hin, akani lei chu aman alho lou a, min alho a tax akilah ahi. Mi alho, min alho a tax akilah ahi. Ahivang tax akilah jeh a ama jong asuhboh, alou ho jong asuhboh. Ipu ipa te khang laiya, min kani lei ana bol lou, gam thengset a ana manchah uva, mim le chang le ta, muchi chi vang ta, apha da, apha thei a, hiche chu in neo la, hung dam thei la. Chulai doctor bang um lou, dispensary um lou, pharmacy um lou chu. Hichu Pathen in agam leiset chu ipu ipa te thengtah aman jeh chu, achiva kehdoh, mim le chang, muchi chi vang, anche lou hing le, dam theina akinei chu. Tulai hin igam u, leiset jong theng talou. Ipi ham tile, gam Pathen in mopohna apeh haosa gam u asuhboh tah jeh a. Hijeh chun, ineh ding mihem a dia pha, anche lou mim le chang pha thei talou. Hijeh chun, hiche hi gam nei haosa hon mopohna lentah anei uve. Pathen a kona amahon agam, Pathen in apeh amopohna gamsung chu asuhtheng u angai e. Ahin leiset a mi mu dia chu mopo chu ipi ham tile, ken kasei jin. Hiche langa ipha Pu PS le haosa ho mopohna ahi kati uve. Haosa hon abol lou a le, mi mina chu thupeh ngai hi, ajui diuva chu Pu PS in hung kinot khum ji hi. Anina chun ikhosung u atheng ngai. Khosung jong thenna lama atheng ngai chu. Khochen jong chu khosung atheng ngai le nom chu. Keiho ti Champhai hi KVA secretary kum 5 kana po. Khosung hi kana ha suhtheng tho hi. Hijeh chun block level a jong certificate kana mu, seiphatna kana mu. Achaina district level a hi Haosapu phai a prize kalah chu. Akhatna kalah chu. Atahbeh hung ve leu chun, kho jouse sanga, mi jousen atheng e ta, keihon kasei lou ham, mihon atheng e ta, ipachat lou chu. Hijeh chun, nungah gollhang ho, album tho ding jouse lai hu pel lou chu. Hung bol tete chu. Hiche chu khosung ithensah diu tina. Hicheng chu ahup chu thenna. Hichu khosung chendol a isuhtheng diu. Anina chu ipi ham tile, khosung haosa hon abol, khosung suhthengna khat abol chu ipi ham. Khosunga khamna thei ju umlou ding. Anem lou ding. Aju kimat dan le lakh 1 fine hi ding, cheng thei lou ding. Kum 2 kum 3 masang chun, ikhat le ni kiman doh in, gam jong gam, cheng jong cheng tapoi. Hicheng chu suhthengna hi chu la. Kho lamkai hon, khochen phatna ding, damtheina ding, Pathen lunglhaina dinga chu, hiche chu amaho mopohna asuhtheng ding. Khosung hita dang kibol um em kahepoi, keiho vang chu, keiho khoa chu, chet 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 a kibol chet chet e. Hiche chu khosung suhthengna. Abana, houbung jong hi suhtheng ngai chu. Houbung suhthengna dia chu ipi ngai ham tile, khangdong, khamna thei bol ho, ju le sa ne ho, mipa hom la. Hiche suhthengna chu houbung lamkai hon, ipi bol ding ham. Camp bol ding ham, ipi ham, camp ngai tete. Camp bolpeh ngai chu. Khangdong ho suhdihna dinga, mipa hiya houin don talou, anop phat le adon nom nom don a hinkho mang tamtah um chu. Kelngoi vah mang tamtah um chu. Ava mang phat lhagao mangthai suhdoh chu. Hiche dinga chu houbung lamkai hon, alhagao huhhingna dinga chu camp asempeh ngai chu. Ahia tulai tah ken houbung ho a kasei chu, khat le ni a, houbung budget na tampi pi nasei hilai mun a insol in kati chu. Hilai mun a free counseling kibol in Saturday seh a, man bei a counseling kibol in hilai mun a insol in kati. Abei a bei hi. Hiche tohgon chu houbung lamkai hon nei ngai chu. Ahilou le houbung lamkai nei le insunga minu mipa hon anei ngai chu. Nacha chu khamna thei a akibol ta a, natuh tang ta hi a le, hilai beh a hin sol in. Counseling mun a hin sol. Rehabilitation camp a sol lou jong am sung se va ang dol a bep bep bou chu. Phachom dih lou chu. Anu apan sum tamtah asem chu. Aphapen chu Pathen thu a kisunem lou, kikhel lou kiti chu akikhelna um lou chu. Pathen thu a asuhnoi, asuhnem ngai. Pathen thu a kikhel ngai. Hia chu counseling mun a ajot ngai chu. Hiche hi houbung in agon ta, nu le pa te hiche hi igon teitei diu. Nangma najo tahen, nachapa, nachan najo tahen le, hilai mun a phatah chan taopi uvin sol uvin kati. Amavang chu evangelist teni se ngen se a nasol vang chu lolhing lou maithei. Taona tah thon sol uvin, lolhing ding ti kasei nom e. Chukit le, nangma umnau sutheng in, na umna mun sutheng in ti kit ta chu la. I umna mun chu hoilai, insung hita chu. Ipi chu suhtheng ding tam? Insung uva. Alangkhat a chu insung suhtheng chu minu te hon, chanu te hon, jingkah nilhah insung ajot theng uva, asuhtheng le chang chu suhtheng chu la, in chen don. Akisutheng ding chu ipi ham, neh le don ipi ham, Pathen deilou. Natahsa thi thei ding, sumang thei ding, suna thei ding, neh le chah nangol jou lou ipi um. Hiche chu nakisuhtheng na ding chu. Hiche chu igeldoh diu. Akhoh khat chu, jani a thusei khat kajah na chu. Eiho lah chila toh hon jong, sikha le kipoh pun houin hung kai chu. Hiche chan lom lom vang chu ibol chu, ihangsan behseh kati. Hiche lai taona kah beh chu observe ibol jou lou, ingol jou lou ham ti kapohnat khat ahi. Masang lai chun Mantu Beri naji la che lai tah chun, houin mai a khun box khat akikoi jin. Churup Beri che vang chu lai pha akoi jin. Kikhen phat le kin choi kit jin. Hiche banga chu hon lai in bol phat hung ngai ding. Angol thei lou behseh ma le lai khu, asal hon koi ding, an koi ding. Hiche se koi koi na koi mel chi kiti chun. Eia chu kisuhtheng kiti chu chu kisei chu. Min asei sang eima le eima kisuhtheng a le. Chu chu pha chu. Taona tah thua. Janin nute hon ne, janin Champhai nute khat thi. Ana nang sa lou kidang tah chu ama hin athi kon ahan lai tah. Christian khat kihi a, Pathen cha khat kihi a, chi sikhal hi kine ham. Kaki de de pai e ti chu. Ana mama kaya nom de ti. Hiche chi ho de tuni thin hin ko se ki, hiche ho de kihil phatah chu. Ipi a phatchom mama chi ne uva chi iboipi uva. He houin taona kisan suboi le uva kipoh lun ni lungdon un ta chu. Kakipana lentah khat chu. Kadam sunga thil dang a vang, chihna jong mi kapha pon, themna jong mi kapha pon, hatna jong kapha pon, kakipana lentah chu, kaneo a pat tuchan a, ju jong malsa tep kha lou, cigarette jong chep kha lou, kuva khai jong la, ne kha lou, ima mong mong, Pathen in neh da, eipe te la nang kaneh kha, kate kha. Hiche kakipana len pen. Hiche hi mi jousen kibol thei soh kei le. Eiho dinga tahsa damna, tahsa dam lhagao a damna kipana hi ding. Hi kasei doh nom. Hia chu kisuhtheng diu hi. Keiho sunga khu mi gel a mi ni khun akilo doh doh lou nana lai jin. Hichu kasei sei jing chu. Hiche naneo hi nang dammo phat le, hiche va, hiche nachohna sanga tamjo nakijen diu sum apha mai e. Nahi uvin kati. Hiche naneh khel uvin, bongnoi thim kichoh uvin lang, apple ne uvin lang, mot ne la chun chu tahsa damna pang ding. Khat masang peng kasei tah chu la, college a katoh khompiu. Hiche Vaiphei veng hoi, LDC chu. Thaona lai. Cycle an sot khu, kuva an lhai. Lhai paman sot khu. College an asut sa kai lam dung tin. Katot jing a lekha kajap jing. Nagenthei na lom lou. Lungset vang dang he, nang le nang kibol na he kati. Ama nung ja ke. Alhai jou phat le pia kha la re ta kho bol ho. Chu khon bol kit ahet kit. Abana chun chan Mantu Beri an kila kit. Chu teng la cha don kit. Ahe nanga hi nikho khat na dia aval mong mong tai. Ijat mong mong na sum mong tai. Calculation kan bolpi le. Mi kum 30 le kum 5 tabang jou le pension ding chu. Hichu ka khohna le pari khat val nehdoh chun. Hichu nehdoh jat chu saving bol ta le, in chen lou chen kisim ni chu. Achate le kasimna pang di chu la na. A support a pang di chu. Hichu chan beh chu kikhutdoh ngai chu. Ipi jeh a hiche neh phalou ham ti chan jeh chu. Ipi ham manthahna, ipi phalou ham ti, hiche beh chu nasimdoh thei, nangah thei le, mi vangpha nahi diu. Hia chu, tunia thina hinkho ti chu jong jin sei. Thina hinkho man ding. Ikisuhtheng diu hi. Eikou pau, tu chunga la angailut a eikou pau, angailutna eivil pau hing jing i Pathen uvin. Keima theng kahi jeh in, kachate nangho jong natheng diu ati chu la. Achate a isim tauva, ahile, atheng ding hi chu la. Ama ahi chu la. Ama dei a i um diu chu, ama nadei chu la. Itheng diu adei in, ama dei a ichon diu adei in, ama dei a ihin diu chu Pathen nadei chu la. Hichun chondan a jong itheng diu, kipana thupha toh kitoh a chon jong chu Pathen chate chondan, Pathen dei hi. Abana lunggel jong atheng ngai chu. Mi abang hi, apolang a nui, asung lang, ling le khao tabang tamtah um chu. Alim ivet le, hichepa hi lungchom inte loi va, alung atheng na, theng jong chu. Mi min dan kati na, kibang lou chu. Abang hi, alim bang bang a lungtheng set. Hia chu, Pu PS le mi lungtheng behseh in thu aim thei poi tiu chu, alungtheng ji chu. Kei jong amani lah a kajao ji chu. Kanu vin apha apha, nalungtheng behseh ti. Alungtheng ho kah le ngol toh kikilou ji chu, mi vet dia chu. Hia chu Pathen in chu chu adei kit chu alungtheng ho chu. Hia chu Matthew bung 5 sunga asei. Mi lungtheng ho anunnom e, ijeh inem amahon Pathen amu ding ti chu la. Alungtheng ho chun Pathen amu ding chu. Ilungthim a mi toh kinah ding kigel hen lang, mi vo ding kigel hen lang, mi thil lah ding kigel hen lang, mi chunga phatmo ding kigel le chu chu Pathen iti mu ding, adal tah na pang chu la. Pathen amu ding, adal tah na pon dal kisem mo chu. Hia chu lungtheng kiti Pathen adei. Hia chu Hebrai bung 12 chang 14 na chu, mi jouse toh kichandel a umna le thenna chu del un. Hiche thenna tilou koiman Pakai chu amu lou ding na. Thenna tilouvin lungthim a mi toh kicham ding lungngaito uvin. Thenna tilou koiman Pathen amu poi ti chu. Ilunggel, ihinna jouse jong hi Pathen dei a athen ngai chu. Hiche hi akhoh khoh ahi. Christian hinkho khat na, ihinkho a Christian Pathen chate hinna dol a, ahah pen mi tamtah in ajo lou chu thenna hinkho ahi chu. Hia chu tunia hi, tuchung thuphon nukhah pen in, nagamsung un sutheng un, naumna mun sutheng un. Gamsung chu la chu mai ta, naumna mun ta la, eima ho, iumna kho jong, iumna houbung jong, insung jong, eima jong, adeh deh eima ikisuhtheng ngai ti hi iseidoh nom u ahi. Hia chu tuni nikho a hi phatechan geltoh cha diu tin, Pathen in ipi adei ham, itobang hinkho chu adei ham. Ajeh Sam 24 a kasimdoh tah chu la, leiset pumpi le asunga cheng jouse abona Pakai a, eiho Pakai a kihi chu. Pakai a ihi jeh a Pakai in adei chu ipi ham, ipi hi dinga idei ham, tuna isei ho chu. Theng, atheng dinga idei. Nun le khanang theng dinga idei u hin, neh le don a theng dinga idei u hin. Hia chu, chujongle, eiho hi Pathen a dinga alekhathot, miho sim thei ding, alekhathot po lele ihiu chu. Hicheng chu igeldoh ngai. College a katoh lai in, abang ni la hin, igongsan ni la hin, hotel a atao va kiti ngai jongle asang kiducha chu. Nikhat hi kikhen a kahung, kei jong chu hotel a chu kakichoh. Mi hotel a asana kang jong kijui a chu, asana kang lu hon vang chu adon jiu chu. Ahile kakalut pasal khat, eimu ma kin chu, sir, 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 ti tabon. Akin dot jeng chu. Sei ding kahe hi, asei be ding umlou. Pathen don tan ti ding a chu la hithei kit lou. Nabol ngal ngal a, bol bol nang tu kal bol tan ti ding chu, ti thei khop set na. Ama jong kiphalam khop set. Ama chu la Christian chu. Houbung member chu. Hia chu kagel a, hitabang hinkho jong chu umda lou chu. Christian minu mipa, Christian minu jong mipa adon jong um nalai chu. Igamsung uva akidang dang tamtah um chu. Hia chu, hicho jouse hi, neh le don a ithin u ngai e, ti chu seidoh nom u hin, hijeh chun tuni hin, thusei lang sangin taona lang joh hi. Taona lamkai kahi jeh chun thu atam a le taona lam hi ahung lhasam jui jin. Taona lang joh hi isuhat ding deina in, hiche chu hichan chun hin ngang kating, taona item khat. Ka thupi sei toh kitoh a taona item khat ding itao diu chu. Tulai hin ivet na le nampi lamkai kiti lou, social organization lamkai kiti, koi kiti lamkai kiti phot hi, juhai toh kikhen behseh. 100 lah a 80 tabang khu juhai toh kikhen lou. Iseidoh lou thu hi. Alim amel kikhel leu a don jong um ta chu. Hithei henlang nampi lamkai kiti ho khun Bible kichoi soh kei le ningkah le devotion pang le ti hi than um chu. Ivet na le Pu Pe hin nai le Pathen lungho changseh uva toh, anoiya adang dang abahkai, alamkai kiti ho jat ham adon ngan chu. Hia chu inampiu jong akisuhtheng ding Pathen in adei hi jeh chun. Nampi kisa, nam lamkai ho kisuhtheng ngai. Nam lamkai ho kisuhtheng thei ding a chu itaopi ding ti pa chu kahin seidoh nom ahi. Hichun tuhin inampi lamkai, Kuki Inpi, Manipur a lamkai ho, district level a lamkai ho hin, chule CSO lamkai ho jouse, KKL lamkai ho jouse. Lamkai hon Pathen agin uva, neh phalou don phalou ho hi ahaisan na diuva itao ding. Leiset a ipi sei vang min Pathen helou koima umlou pi chu. Adon hon jong Pathen ahet u chu la. Pathen um e ti het u chu. Amavang kasei nom e. Pathen ginglou ho chu, ginglou ho ding bolmo khatcha umlou chu. Natahsan uve. Min Pathen agin lou a bolmo ding khatcha umlou chu la. Anop le ju don thei, anop le sa le, anop le, anop abol nom nom bol thei chu. Hia chu Lalcha le Ghanun khangdong, vo khangdong ti kasemna khu. A Bible a khu nakhangdong lai nasempa geldoh in. A verse nia kapansah, nakhangdong lai nasempa ging jing ti kajao. Hichu ipi ham, min Pathen hesoh kei, agin, Pathen agin lou a la, chonset kiti chu agin lou chu la. Pathen ging ho bou chonset agin chu. Hiche na dinga chu, inam lamkai, mantam tah in lam lamkai. Hithei bon henlang nam lamkai ho jong hi, nikho khat khat le lai a hung taokhom ding ideisah u. Hiche chu la, eihon ideisah u hin, amahon adei lou mai thei, adei jong adei lou mai thei. Kajah toh ba le kipat ti lai chun, hou lamkai lang ho khan thugahna agape soh kei chun kajah. Women kiloikhom langa jong, CSO lamkai ho jouse, hiche lai mun a hi nache thei lou ti thugahna napeh u chu. Hou lamkai kiloikhomna, achou sang ho ti taute. Achou sang ho, adoudal hon, khamgahna agapeh u. Ahiche chu amahon jong chu, ajui u ham, ahilou a le, ahithei lou mong mong vang, seithei tapon. Ahipi jongle, inampiu damna ding chu chomcha cha chu akipatna. Inampiu damna ding chu hi, inampiu adam a, Pathen alunglhai teng le, Pathen in, keiman kahe nai ti chu, eibolpeh ding bou chu. Hiche chu athupi pen ahi. Tuhin ibonchauvin, inam lamkai ho jouse dingin, khamthei don ho, le neh, asei sei, neh le don phalou jouse ngah uva, Pathen agin uva, apha chacha, ahoi chacha abolna ding, hinkho dihtah amanna diu, Pathen thu toh kitoh, gospel kipana thupha toh kitoh a, inampiu, eiho, ilamkai theina diuvin, taote, taote, achaina pen chu nam lamkai lang hi Pu PS in achaina in sem kipa um. Tao taote. Van loupi a laltouna sangpen a tou a, seraphim ten atheng, atheng, aloupi, aloupi tia apahchoi jing ka Pathen, Gabriel in adinpi jing Hepa. Tuni phat na nachate keiho nalungsetna neichan uva, o, Israel te kanam lhen ahin, nangho vang nalung u tah lheh jongle, kangailut kachate, lhagao a kachate nahiuve, neiti. Iti kakipah u tam Hepa. Nangma lungsetna kachan jeh u iti kidang tam Hepa. Tuni phat in Hepa, Gideon galsat lai kan gel lou ve. 30000 galsat a kou chun atam behseh. Nangho galjona nahisah den tin. Akicha, chi neitha, teho sol lai le 20000 ache uvin. 10000 ho le atam nalai tin, padunga pui chun, akhut a twi la, twi don ho chu 300 bou lhingin. Hiche 300 ho chu akipui in, meisel akichoisan, sumkon akichoisan. Gideon la Pathen min in tin, ano tao nai le, sumkon amu tao nai le, Midian mite chu amaho le amaho kisat in akisat chap gam tauve ti chu kana mu uve. Tuni phat na neikou dan u hung kave na kale Hepa. Keiho hemna thala mi no ding, ahilou mi toh kisat ding hilouva. Adeh dia nahou lhacha ho, nam lamkai ho, haosa ho, hikom muna nangma anga, nangma bel dinga jong neikou uve ti. Hepa nang kathangvah e. Nangma nei kabel uva, nangin jong kagal nasah na. Michael vantil sol sepai. Vantil janel in gamtin a asan u. Avel vel a neiseipeh u ahitai Hepa. Nanga kahung kipehlut diu. Nanga nangma dei banga kakikatdoh diu. Kahung diu bou nei ngeh u ahi. Nei ngehna lou lamlam uva hi keihon galsat teitei ding u. Ahilou le taona jong achom chom a keihon man teitei ding. Nangma kouna mun hin jon louva mun chom chom a jong hi. Hepa kagel khom le abang le nangma phin toh kakilou nalai uve nei. Hitabang mi lungtah te pi hi kangailut kachate nei. Hepa, nangma ngailut kachan mong mong kakipah e Hepa. Loupi chu lui manu. Tuni nikho hin kanam mite ho abol ding imacha nasei hipon. Hikom a hunga nangma phattheiboh. Nangma vangbohna simsen louna chansa. Lhagao mangthai ho huhdoh ding. Gamsung sutheng ding, nangma dei banga kagam u kasutheng uva nangman pan nala. Ngailutna jal a hiche gamtep gam. O Israel te kanam lhen mite jong gamtep kape. Lhagao a kangailut nangho jong gamtep kape. Gam som kape ding nati nalai Hepa. O Hepa. Man bei ngen a, man bei ngai a, man bei ngen a. Neipeh nou. Keihon kisutheng a nahenga kahung diu bou nadei ahi. Hepa nakoma, hikoma hung ding jeng jong hi Hepa kitom lah tah a. Tuni chan geiya melma kou dan a kigel ho hi. Alungthim u hi melman jong asuhchotpi ahi ti kamudoh u ahi. Lungset in melman natoh jouse hodoh pin la. Nalungsetna jong hin puilut tan tin katao ve. Hepa. Chule nangma vilna kangai kit tauve Hepa. Nangma o kinepna umtah. Lhamon umtah, lungset umtah o, nangin neivil kit uvin la. Chuti a nang le kanam mite ho tahsan lou lai ho jong hin tamtah in hin tahsan tauvin te ti jong kakinem in ahi. Hepa tuni kho. Nang sunga kadei u kanam mite ho, lamkai ho, hou lamkai ho, nam lamkai ho, MLA ho, haosa ho, abon uva nangin, nanga nangma chibai boh dinga hin puikhom soh kei dinga nalungset ngaicha katao u ahi. Chule mipi ho jong thina hinkho kaman pat uva, nangma dei banga hinkho mang dingin, O Hepa, ka Pakai Jesu Christa solchah ho taona hil bangin, vana nalungchan nakim bang le jong nalungchan kim tahen. Hepa, kakipah uve nalungset hi. Israel chate jong chu mi khat le ni tahsan jeh a, Keiman kape ji ahi nati ni, koima nangho atahsan ho taona jal a, atahsan ho tahsanna jal a nagam u kape ding jong neiti min. Kakipah uve Pa. Lhinglel hanlou tah kahi ve jongle naphatna nei mapui jing u ahi Pa, naloupi e, kakipah uve. Tuphat na anga kathum kataonau chu, kabonchauva kathum kataona ho jouse chu ahi Pa, ijakai nangma loupina, nangma phatna, nangailutna jal in, ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh uvin. Amen. Tuhin la khat sa utin, thilpha imu bang hi. Ti sa khom u, ti sa jong tin le, taona iten le kan jong kit e. Koiman amu thei pon. I pau gam thil ahi. Leiset min mu thei lou. Ei khen ponte imachan jong. Pathen ngailutna a konin. Asan jeh sim thei lou. Athuh jeh sei thei lou. Amen. Ngailut chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mithengte ho. Aloupi jeh neihil thei um. Leiset amang pan tai. Aphatna jouse toh. Athilbol theina le aloupina ho jong. Leipahcha hi achul jitai. Ka Pakai bou aphai kati. Leiset gou thilpha le aloupina ho jong. Ahoina jouse le muthei jouse sangin ka Pakai bou alul pen e. Linglukhuh chu khuhpeh jongleu, Te, taona iten kan bol masangin Bible chang kan simdoh nom in, First Thessalonica bung 4 chang 7 apat chang 8 chun, Pathen in eiho ahuh dinga hilouvin, atheng dinga eikou ahiuve. Pathen in eikou pau, eingailu pau, hing jing pau Pathen. Eihung vil jing, angailutna eihung vil jing Pau Pathen. Eiho hi aboh ding louva, atheng dinga eikou ahi jeh chun. Tuhin, eima ding cheh, koi tabang, neh phat lou, don phat lou, nga thei lou um jongle, hiche lai mun momo, Pathen in eikouna o kijah nu achen mun a hi, taona kitem puma nga dingin tao utin. Ahilou le koi tabang chan, an sunga hitabang ho chang ta, koi ham, anao ham, asopipa ham, agelkhom ni, amaho dei tao. Hiche neh le don phat lou, angol theina ding ana. Eimaho ding momo, eima ding le insunga dinga, itao ding ahi. Tao utin, achaina pen chu, Pastor Pau ne, achaina in sim, amen te. Hallelujah, hallelujah. Van chung sangpen a um ka Pathen. Lei hepina le lei lungsetna, lei malsomna te ho jouse jal a hin, nangin la doisa Kuki Zo chate lah a hin, keima ka then gol a hin nang un le la then ding u ahi ti. Lei vaithahna thu te hin tu hon teng a nam sung hin Lalpa, thengtho thei nailou, bangja a hem te le ka um nalai uve. Hiche ho jouse hin Lalpa thenna te nei thei a, nangma lam a nga thei a, nangma toh kimaito a, o, van chung sangpen a um ka Pathen, vantil cherub te hin atheng, atheng, atheng ti a pah chim lou. Tu hon teng keimau Pathen keu le thengtho tah mai nangma pah thei dingin, la chate lah a hin thenna hinkho nangman nei tunsak dingin la panpina kahung don ahi. La lungsetna le la hepina le la malsomna te chunga in hiche ho jouse hi ahung it a thisan a eitan Nazareth Jesu minin kahung don ahi. Exodus bung sung hung kisim lai le, Israel ten Egypt gam ahin dalhah uva hung kitoldoh thakhat. Israel te hung chu Egypt gam ahin dalhah uva hung kitoldoh chu, alamkah tuikah phungnoi tamtah aum jeh chun Pathen lunghanna mipi chun, mipi chunga Pathen lunghanna achang jiuvin. Hijeh chun akah jongle alamkaipu Mosi jong chu asulunghang jiuvin. Hijeh chun ni 40 joh kit chu kum 40 Pathen in adohsah. Tun jong, tuchung ival uva hin Pathen in Egypt gam, Imphal tolpi sunga inam mite sang, asang, asang ahin puidoh ahi. Thina ding dinmun a, chule Berian in Dettol pan bil li da kop chu Pathen in ahin puidoh ahi. Egypt gam a kona hung kipuidoh thakhat ahi. Ahin puidoh ahi. Ahivangin hichan geiya Pathen lungsetna ichan uva, i member-te koma ithi lham diuva ko Pathen in eihuhdoh uva, tua hi akikhen mong mong, akikhen thengsat mong mong, hichan dinmun a hi Pathen in eipui. Tua chu Egypt gam, Canaan gam jona kal isun lai. Ahephalou, Pathen kona o, ija a tahsan lou jong um nalai, ija a dem nalai jong um nalai. Hijeh a hi tuni chan a ni ijat ahivanga, itao, Pathen in adamte tina hi thupi hi ijat nai. Akhat, akhoh jongle kum nga beh hung lhung maithei, kum li beh hung lhung, tua hi kum ni, kum thum hung lhung le. Hijeh a chu kagel a, hiche hi pohnat umtah ahi. Tua kei kataona hi adang ahi. Thil dang katao ahi. Atahsan lou, atahsan lou toh. Adem ho hi, adem nalai tah hi, amaho hi kisihna le lungheina sempi ti hi kataona sa. Kakipana lentah khat chu, khatvei a pa Letchapang, group 19 a hiche dem sanga pang pan, Pathen in achunga lopna apeh a, akigel a, akisih a, alunghei a la testimony sei chu. Hiche tobang chu um be, um nalai le ti ideisah. Hichun tuni hin, hichan chan a eihon angailutna Pathen oija a, angailutna in lo tahsan hichan geiya, athupeh in ijiuva tuni chan a hin taokhom, lampi a taona mei iti khom jing. Tuni chan a imacha gel lou, adem nalai, kisei tamtah um nalai. Pathen in nikho khat teng le, hiche adem nalai ho, ama kisihna le, akhoh lhilumna peh, alungheina peh, testimony ngai ding kati. Chua dinga hi, chang hi taona ngaicha hi. Hijeh chun, atao taopi lou le, UPS le, taona gal sah ahi jeh chun, hicheng hi taona gal isah ding ahi. Kasei doh nom ahi. Hiche dinga chun la, hiche adang ho ding taona mang tin, chukit le, tua, itaona uva, khat le ni min pha in, aja kajaosa. MLA ho, MLA ho tao. Amaho la government bou tah la min nei mi tah MLA. Ahivang sum kipa chu ma. Member la pang tho. MLA ho jong hi taona ngaicha. Hichu. MLA hi vang din alit ding le. Aja sei vang ho. Chu hai toh kikhen lou jong um thei. Ijat um ding. Tahsan um tho hi. Akihe jong um tho hi, um jong um tho hi. Chu hai toh akikhen masang seuva chu. Hiche inampiu Pathen in phatthei boh adao tah na pang chu. Hiche tabang cha cha chu. Hijeh chun tuni Meitei te toh kikhen theng ta, Pathen deilou toh kikhen theng ding, Pathen in eihon itup u chu chu. Hijeh chun, hiche na dinga chu, Meitei te toh kikhen ta, chonsetna ho toh, tua neh phalou, don phalou ho toh kikhen theng ding uva. Pathen in ama dei achate, atheng dinga eidei, ahina banga, ithen theng na ding. Adei dei jeh chun, adang dang tao tauvin, MLA ho ding tao tauvin, chule, lamkai dang dang ho ding tao tauvin, hiche chu itao chaina mun tin, la khat sao tin, Pakai thahat pan ti chu, hiche chu sao ti sa jou teng le, icha ti mo, le, achaina jou tao tauvin, tuni nikho kipan ding kem, evangelist te a ching ding chu na. Hichan chu ataona min pha kit te achaina hi chu. Eini chu tao tin. Achaina chu Pastor Thangle achaina in sim.